Pamiarsa, pangempon miwah pangemong Pura Luhur Uluwatu ngamargiang upacara pamlaspasan Meru Tumpeng Tiga. Upacara puniki mamargi risampun pawangunan Meru sane naenin pun keni tatit duk November warsa 2022 lintang kapuputang. Malarapan pamargi upacara inucap, rauh mangkin kahanan Meru Tumpeng Tiga sampun mawali bersih tur suci. Pula pali upacara kadulurin antuk pacaruan sane kalaksanayang ring Madya Mandala. Selanturnyane kalaksanayang mendem pedagingan olih Kapolda Bali, Irjen Pol Ida Bagus Kade Putra Narendra, sareng Sekda Badung, Wayan Adi Arnawa, Wali Kota Denpasar Gusti Ngurah Jayanegara, Panglingsir Puri Agung Jero Kuta, Anak Agung Ngurah Jaka Pratidnya, Bendesa Desa Adat Pecatu Made Sumerta, miwah tokoh tur para uleman. Panglingsir Puri Agung Jero Kuta Anak Agung Ngurah Jaka Pratidnya ngaturang angayu bagia santukan upacara sampun mamargi antar. Pamidabdab upacara sampun kasiagayang 6 bulan sane lintang. Risampun wangunan keni tatit, selanturnyane paiketan Ida nunasin majeng Ida Bagawanta Puri indik pula pali upacara sane kamargiang rumasuk paruman kasarengin bendesa adat, prajuru miwah Pemkab Badung. Upacara pamlaspasan kaidin mendem pedagingan miwah ngenteg linggih. Raris kamargiang pamlaspasan gong presisi pinaka wantuan saking Polri, tur karesmiang langsung olih Kapolda Bali, kacinahang antuk nyuarang gong upacara kapuput Ida Bagawanta Puri, Ida Pedanda Sri Arimbawa, Ida Pedanda Badung pinaka Dharma Gosana Badung miwah Ida Pedanda Buddha saking Karangasem. Dudonan karya hari niki wantah pamlaspasan, pamlaspasan mendem pedagingan, mendem dasar, taler kawentenan melaspas gong presisi dari Bapak Kapolri yang tadi kita lihat bersama, bahwa Bapak Kapolda memukul gong tiga kali, itu menandakan bahwa Meru ring Pura Luhur Uluwatu, itu Meru tumpang tiga. Makanya titiang mohon ke beliau untuk dipukul sebanyak tiga kali. Asapunika taler Sekda Kabupaten Badung Wayan Adi Arnawa maosang upacara puniki wantah silih tunggil cihna bakti Pemkab Badung majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Bendesa Desa Adat Pecatu Made Sumerta ngwedarang upacara kamargiang sadurung pangrauh piodalan Pura Luhur Uluwatu nemoning Anggara Kasih wuku Medangsia, tanggal 22 Agustus sane jagi rauh. Palinggih Meru tumpang tiga sampun karesikang tur kasuciang, Made Sumerta taler ngaturang parama suksma antuk aturan gong presisi olih Polri. Pamlaspasan hari ini, kita tetap diberikan kekuatan. Yang paling penting adalah ini salah satu bentuk wujud bakti kita sesama Kabupaten Badung kepada Ida Betara Kasih ring Pura Luhur Uluwatu. Tur niki sepisanan napi tetuek rahina mangkin niki sepisan niki, duaning niki sampun nampek petirtan Ida Betara, kita melatih Medangsia tanggal 22 Agustus, niki mangda sami mangda puput tur mangda napi kasuciang malih untuk laspas. Ring galah inucap Sekda Badung Wayan Adi Arnawa, ngangganing Bupati Badung Nyoman Giri Prasta nyukserahang wantuan saking BPBD Badung, samas 27 yuta miwah 700 yuta rupiah saking Dinas Kebudayaan. Humas Desa Adat Pecatu nguningayang.